Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul akk fell-awen, i wid i ɣ-ittsupportin. Ama nelha, ama diri-yaɣ, ama nezɛef, ama nefṛeḥ. Wid iẓran d acu d lqima n lɛebd, wid yesfehmen la nature humaine, qui est la nature humaine, teẓram akk amek tga la nature humaine, elle est sensible, la nature humaine, une petite boule d'air tezmer ad truḥ, ad taweḍ anda akken ur d-tuɣal ara. Tagi d la nature humaine. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid akk i ɣ-iḥemmlen, i wigad akk i ɣ-d-ismeḥsisen, azul akk i twaculin, ad ttsellimeɣ akk fell-awen, anda tellam, ama teqqimeḍ, ama tbeddeḍ, ama teṭṭseḍ, ama txeddmeḍ, ama teɛyiḍ, ama telliḍ en forme, ama tettazzaleḍ, ama trekbeḍ lbus neɣ afurgu, ama tnehreḍ. Ḥader ad d-teɣliḍ i sabotage, ma ulac uɣilif ay amaṣut, neɣ ay amanœuvre lqaṭifa, rwi bien, rwi bien lɛejna-nni, ɛejn-itt bien. Donc, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kra imeslayen. Ya win izewǧen s ccix, ya win izewǧen s ccix, ma yella ur tberruḍ ara. A win ittabaɛen taḥṣirt, ma yella ur tettlaẓeḍ ara. A win izewǧen s ccix, ma yella ur tberruḍ ara. A win ittabaɛen taḥṣirt, ma d ṣṣeḥ ur tettlaẓeḍ ara. A win issexdamen ssif, ma d ṣṣeḥ ur tzelluḍ ara. A win issexdamen ssif, ma d ṣṣeḥ ur tzelluḍ ara. Nekk ma tebɛeɣ-k ya Laṭif, tamara ur di-terra. D acu s-nexdem i Ṛebbi? D acu s-xedmeɣ di Ṛebbi imi akka d-ggriɣ di lḥebs? Ziɣ nekk d aberrani, zzheṛ-iw, f zzheṛ-iw yenfa uḥewwes. La police zzin-iyi am winna yerɣan di tmes. Ssnesla, a ssnesla urzen-iyi, a kksen-iyi ula d aneffes. A ssnesla urzen-iyi, a kksen-iyi ula d aneffes. Ihi, tura nɛeddi ɣer yiwen n usujet akken i d lɛali-t, ɣef les familles i yettṛebbin arraw-nsen, u ttṛebga-agi tesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ilaq ad ten-appliki bac azekka arraw-nneɣ ad ɣ-sferḥen, u ad ferḥen s ttṛebga i ten-nṛebba. Wagi, c'est des psychologues. C'est des psychologues i t-id-yennan, mačči d nekk. Donc, azul fell-awen. Donc, llant Tmanya leḥwayeǧ i ilaq un parent kabyle, ma ulac uɣilif, ad t-isqerdec, u ad t-ixdem, u ad iɛass iman-is fell-asent bac ad d-iṛebbi arraw-is akken yelha, deg ubrid yelhan. Le parent qui donne à son fils tout ce qu'il demande, l'enfant grandira en pensant qu'il a le droit à tout ce qu'il veut. Secondo, le parent qui rit quand son fils prononce des insanités, l'enfant grandira en pensant que le manque de respect est normal et amusant. Tlata, le parent qui ne réprimande pas son enfant pour une mauvaise conduite, l'enfant grandira en pensant qu'il n'y a pas de règles dans la société. Quatrièmement, le parent qui nettoie le désordre de son fils, l'enfant grandira en pensant que les autres peuvent assumer ses responsabilités. Les parents qui arrêtent de regarder la télévision parce que l'enfant crie quand on change de chaîne, l'enfant grandira en pensant qu'il n'y a pas de différence entre un adulte et un enfant. Ilaq ad tfehmem belli, des fois, tettwaliḍ lfilm, neɣ ad yettwali mmi-k lfilm, twalaḍ cwiya kan lḥaǧa-nni, ilaq ad s-tekkseḍ bac akken ad iẓer belli c'est pour adultes, c'est pour enfants, c'est pour hada. Les parents qui laissent leur enfant écouter de la musique qui traite les femmes de façon vulgaire encouragent le sexe débridé ainsi que la violence. Vous n'avez même pas besoin de dire ce que sera cet enfant plus tard, n'est-ce pas ? Septièmement, les parents qui donnent de l'argent à leur enfant quand ils le souhaitent, ils grandiront en pensant que l'argent est facile, mais ils n'hésiteront pas à voler lorsqu'ils ne peuvent pas l'obtenir. Des parents qui prennent toujours la défense de leur enfant, qu'il y ait raison ou non, ils grandiront en croyant que les autres les persécutent à chaque fois qu'on le corrige. Le monde est dangereux à vivre, non pas à cause de ceux qui font le mal, mais à cause de ceux qui regardent et laissent faire. Tanemmirt-nwen. D tagi i tmanya leḥwayeǧ yeɛnan ttrebga n warrac. Donc, c'est des psychologues i t-id-yennan. Tmanya les raisons pour lesquelles les parents sont responsables de la délinquance de leur enfant. Tanemmirt-nwen. Voilà, tanemmirt-nwen arkulli. Nekkini, kra n wayen ara d-afeɣ iṣleḥ i tmurt taqbaylit, nekk ad t-id-ddmeɣ, ad wen-t-id-sekneɣ. Wa teɣrem, ad t-id-nɣer, ad t-id-nessefhem, ad t-id-nesqerdec, bac akken ad nili deg yiwen ubrid, comme d'habitude, d Iqbayliyen, d lɛadat-nneɣ, les valeurs-nneɣ. La République kabyle, c'est une république i yesɛan, qui est riche di kullec, c'est une république yesɛan leqder, yesɛan lḥerma, yesɛan aṭas n leḥwayeǧ. Donc voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Après, on va essayer tameddit-agi ma tebɣam. Bɣiɣ ad awen-d-sɛeddiɣ yiwen ufennan. C'est un non-voyant. Ma yessewjed-d iman-is. C'est quelqu'un qui chante vraiment bien. Ad t-id-ɛerḍeɣ, ad ɣ-d-iɣenni ciṭuḥ, ad ɣ-d-yawi kra n tezlatin-ines. Ad ɣ-d-iɣenni akka cwiya, ad nwali, u ad s-nsel, u ad nferḥet ensemble. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tameddit.